Hey guys, and welcome back to another video. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit the like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a new video. Today I am going to be reacting to the highly anticipated live that Engfa and Charlotte did. ZubZone put the video out. Today it was a live that they did on May 4th. It's Engfa and Charlotte at Banmahaheng, I think, and it says, "We've already tried it out." Okay, so you guys were DMing me and tagging me and all this stuff, and you know if something is important, I want to see the translation video. I don't want to just see little clips, because little clips can be misinterpreted either in a good way or a bad way, but I had so many people tagging me everywhere or just sending me videos. I cannot watch anything. And guys, you made it so hard, because some people were really happy, some people were freaking out, and they were just like, you have to look at this, and I refrained. And I'm telling you, it was hard. It was hard to refrain. Why? Because this happened May 4th. It is 4 days later, and I'm just sitting here waiting and waiting and waiting. But I am ready to look at everything. I'm ready to talk about it all. I'm ready to give you guys my opinion. So we'll see. We'll see why you guys were freaking out. But if you're ready, let's do it. Shout out to ZubZone. Without them, we would all be lost. And PM Variety. They look good. They're selling jewelry. Oh, right. This was their 1 year and 1 month anniversary, right? Hold on. Charlotte's always like going lower, and you guys know I replay it. Yeah, Charlotte was wearing pink, Engfa was wearing black. And now Engfa is wearing pink and Charlotte is wearing black. It's the same dresses. I mean, I know they share clothes. This is not the first time. But this is the first time that they've changed into each other's clothes for a live. That's very interesting. Never seen that before. No, Charlotte doesn't like that. Your finger's big? No, Charlotte doesn't want the ring fingers on either hand. Although she allowed it for Show Me Love, in the part where they got married, or Engfa was dreaming that they got married. She did allow it then, but I'm sure Charlotte rationalized it into this is Shireen and not Charlotte. So she's back to no. Yeah, she's superstitious about it. Wait, what copyright? Wait. I'm thinking I saw something, but then I was like, nah, I didn't see it. And now I'm like, no, I'm gonna go back and see if I saw what I saw. Hold on, I didn't go back far enough. I'm so sorry.
ข้างไหนคะต้องนิ้วนางข้างซ้ายหรือเปล่าคะทุกคนใช่ไหมคะนิ้วยังใหญ่ติดต้องนิ้วนางหรือเปล่าพี่ฝนว่าต้องนิ้วนางข้างซ้ายไม่ได้หนูเก็บเอาไว้หนูไม่ได้นะนี่มีใครอยากเห็นโมเมนต์นิ้วนางข้างซ้ายต้องร้องเพลงด้วยไหมวันนี้เดี๋ยวโดนอีกใช่ไหมไม่ได้แม่ไม่ได้ปังมากเป็นนี้ละกันนะคะซึ่งรุ่นที่สวมให้เนี่ยเป็นรุ่นแบบคลาสสิกนะคะตอนนี้จะช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ค้าขายใช่บางครั้งร่างรวยนะคะชี้ไม่ได้พออยู่ด้วยกันก็คือประสบความสำเร็จกับมั่งคั่งร่ำรวยสามารถใส่อย่างนี้ได้นะคะสมหวังสมปรารถนาเป็นเมตตามหานิยมมาต่อมาหนูจะให้ What I was going to say is just to me the way that Charlotte was looking at Engfa, like to kind of gauge her reaction as she was like putting the ring on her finger. She like kept looking at her, just kind of like to see like how she feels. But what Engfa does, look, Charlotte's playing, but what Engfa does is she tries to act like cool, calm, collected. But we all know she's not, and Charlotte knows that too. นาคนิมิตอันนี้จะช่วยในเรื่องของเรียกทรัพย์กวักเงินกวักทองเสริมเสน่ห์ให้กับเราจริงๆก็มีทั้งหมด2สีนะคะใช่ให้ใส่นิ้วเดียวกันเหมือนกันซึ่งอันนี้จะเป็นสีเงินนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการยกนิ้วไหน I knew Engfa was gonna play around, and so did Charlotte. She was quick to cover her hand up. Yeah, see? She like she plays too damn much. Look into each other's eyes for 1 minute. Okay. ใครบอกว่าให้หอมแก้มต้องไปดูในซีรีส์เพราะในซีรีส์ไม่ได้เราจะมาหอมกันในไลฟ์ไม่ได้มันไม่เหมาะสมนะ People were asking that. It is inappropriate though. They're working. Even if they were together in a relationship. Charlotte's teasing the fans. Okay. ไม่จะบอกว่าไปดูในซีรีส์มันยิ่งกว่าหอมอีกไปจะมาหอมแก้มอะไรนี่ขายมหาเฮงอยู่บ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่โอเคหรอก The Holy Spirit. ทุกคนอย่าลืมนะคะรหัสกอไก่1นะใช้ออนหน่อย They're funny. ไม่มีอะไร Wow. CEO is. ไม่มีอะไร Dang, they're bold to be asking them that. Exactly. Who asked that question? So was Charlotte flirting? It looks like they're flirting. Their body language, the way that Engfa can't sit still. ถ้าบอกว่าไม่มีจะเชื่อไหมไม่ได้มีจริงๆไม่คนที่ตอบเร็วกว่าแฟนคลับคือ CEO นะเขาก็ซิปกันแต่พี่ฝนจะแอบฟังให้เอาไมค์ออกไปก่อน Okay. Wait. So, okay, in Royette, this is the live where Engfa got drunk. But I thought, wasn't it Engfa the one that didn't remember what happened that night? Why is it now Charlotte that's the one that doesn't remember? Right? Am I getting this wrong? Because I thought it was a live where Engfa kept like sucking on that lime, right? Because she was just like nervous and saying, oh, I don't remember, like, don't do this to me. And then Charlotte went and was like, mommy's helped me out here. Yeah,
I'm pretty sure Engfa was the one that didn't remember. Now it's the other way around. Charlotte doesn't remember. They both know what happened that night. I'm pretty sure they've already talked about it, but they're not keeping their story straight on who's the one that forgot and who's the one that remembers, because Charlotte told Engfa, stop drinking things, like don't drink things that will erase your memory. And then they said something, and then Charlotte was like, no, it doesn't count because it was a dream. So were they both half asleep, half awake, or did they do something and they're putting it off as a dream? Like, oh, do you remember? No, I don't remember. Do you remember? No, we don't remember. Let's just keep it as a dream. Is that what's going on? You guys let me know. Maybe I'm mistaking what's going on, because I thought that's the Roya incident, right? The 4 a.m. Yeah, Sun was trying to get into the room. They weren't answering. And then they said the mission accomplished or something like that. And that Engfa already poked her. I'm pretty sure that's the same day. And the way they're acting right now, they're too shy for them to be like, oh no, nothing happened. ครบรอบEnglot 1 ปี 1 เดือนมีอะไรอยากบอกกันและกันไหมคะว่าเราอยู่กันมาแบบ1 เดือนแล้วเอาม่านปิดพี่ฟ้าก่อนละกันก็ดีใจค่ะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลา1 ปีคือเราก็รู้สึกว่าเราได้เห็นการเติบโตของกันและกันไปในทิศทางที่มันสวยงามละกันมันอาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานบ้างตามภาษาแบบเราใหม่กันทั้งคู่ในอะไรหลายๆเรื่องซึ่งหลังจากอำลาตำแหน่งไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็หวังว่าเรา2 คนจะได้แบบเดินตามเราได้ทำแต่ว่าในรูปแบบที่เราอยากจะเป็นไปอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆไม่ว่ามันจะเป็นจริงๆไม่ได้อยากให้แบบว่าเอาแบบว่าความคาดหวังของใครมาเป็นที่ยึดตั้งว่าเราจะต้องอยู่แบบนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือด้วยความที่ have to be together like this forever มันเหมือนพี่น้องที่คอยซัพพอร์ตกันอาจจะเป็นอย่างที่ใครหลายๆคนบอกว่าพออยู่ด้วยกันแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็มองว่ามันก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน Okay, let me just, because Engfa said I see this relationship as supportive sisters. A long time ago, whenever I first started reacting, I was very hung up on the fact that they would call each other sisters. But you guys in the comments and, just people that you've taught me, let's just put it that way. You've taught me that in Asian culture, calling each other sister or sibling or anything that's like that relationship family-wise doesn't necessarily mean that they feel like they're actually siblings, like blood-related siblings. It's just a way to express how much closer you feel to a person, but it doesn't mean that they see each other as only a platonic or blood-related siblings. You get what I'm saying? So a long time ago, whenever I was reacting, I thought that way. I would be like, why do you keep calling each other sisters? That's weird. And sisters don't look at each other that way. Sisters don't flirt and don't talk and all of that. Like, that's some Bama shit, But now I've learned to not get triggered by that word, because that's not what they mean at all. And even some of you guys have told me that people that are even in relationships together, and they'll be in relationships for a long time, they still call each other like sister or whatever, and it doesn't mean that. So it's to each person's criteria, it's to however they feel, but I just want you guys to remember not to get triggered by that word. We're past that. I've been reacting to them for a long time now. We've grown, we've learned. Don't get triggered by that word. ที่ใครหลายๆคนบอกว่าพออยู่ด้วยกันแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็มองว่ามันก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ก็จะเป็น And we actually agree with them too. ดีนะคะแล้วก็เป็นพี่สาวแบบนี้ที่คอยมองเขาเติบโตแบบนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะ That's cute. น้องชาลอตล่ะคะก็1 ปีจริงๆมันดูเหมือนยาวแต่สำหรับพวกเราก็คือมันก็สั้นเหมือนกันเพราะว่ามันได้ผ่านอะไรมาหลายๆอย่าง You know what? I will say that.
she says, it seems so long but short at the same time. Just recently, I celebrated my 7-year anniversary with my wife, and I was telling people that it just feels like I've been married for 30 years, but at the same time, it feels like I just got married last year. Like, not to put my sappy self in here, because I'm not, but I think with the right person, it really does feel like you've known them for a lifetime, but that also time hasn't passed. So I can see what they mean, where it's like, it feels like we've gone through so much together that it doesn't feel like it's been a year, but at the same time, it feels like just yesterday that I met you. So I think it's cute. อยากเห็นพี่ฟ้าแบบคือเขาก็เติบโตในทางที่ดีแล้วแหละตอนนี้ก็คือทุกอย่างมันจะราบรื่นแล้วก็หวังว่าพี่ฟ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีหลายๆอย่างนะคะให้แบบว่าได้ทำอีกเยอะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเพราะความสามารถพี่เขาคือแบบใครก็สู้ไม่ได้จริงๆก็ต้องยอม No one can match her. ก็อยากให้เหมือนกันค่ะอยากให้แบบเติบโตไปในเส้นทางที่ดีแล้วก็จะคอยอยู่เป็นกำลังใจข้างๆตลอดไปไม่ว่าจะเป็นในสถานะอะไรก็ตามค่ะนี่ดีมากๆเลย โอเคไหมคะทุกคน แล้วถ้าเกิดสมมติว่า อันนี้เป็นคำถามที่ผลคิดได้เมื่อกี้ก็คือ ถ้าสมมติว่าเครื่องรางของบ้านมหาเฮงค่ะ สามารถขอพรให้ได้ ให้กันและกันได้คนละ1 ข้อ น้องฟ้าอยากขอพรอะไรให้น้องชาลอตและชาลอตอยากขออะไรให้พี่อิงฟ้าบ้าง แบบถ้าเกิดขอได้เป็นพรพิเศษ1 ข้อเลยอ่ะจะขออะไรคะ จริงๆมองว่าถ้าเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรเงี้ยทุกคนก็เรา2 คนก็น่าจะสมหวังกันอยู่แล้วในระยะตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นนอกเหนือจากเรื่องงานก็อาจจะอยากขอให้เขามีเรื่องของจิตใจละกันที่มันแบบว่าเข้มแข็งมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่จะได้แบบว่าสามารถที่จะ They both have had to deal with a lot ไปได้แบบมีความสุขอะไรเงี้ย I like that. That's a good wish. น้องสาวเราลูกสาวแม่ว่ายังไงคะ มาไม่ทันตั้งตัวเลยคำถามถ้ามีพร1 ข้อพี่ฟ้าขอให้สวัสดีค่ะพี่ฟ้าเราขอพี่ฟ้าโอเคก็คุยยากอ่ะ Why is it? โอเค They make them so shy. They make them so self-conscious that whenever I mean, I'm used to it now. Like I said, I've been reacting to Englot for a long time. So I'm used to them making a big deal out of little moments. But at the same time, I feel like now they're a lot closer than they were a while back. And you can tell in their body language and the way that they look at each other, just like that little moment right there. You can just see all of these things. And my wish for them, since we're wishing, my wish for them is that they would have space to grow, that they would have comfort, and not just in each other, but in their fans, to allow them to grow in whatever type of relationship, how they keep saying, in whatever capacity of relationship that they are wanting to be in, that they have that room and that space to just explore what it is. Because to me, it looks like, let me just watch the whole thing. Let me just put a pause on that. I'll give my final thoughts at the end. โอเคขอให้แบบเส้นทางของชีวิตแบบราบรื่นและกันไม่มีอุปสรรคเพราะว่าเขาก็แบบล้มลุกคลุกคลานมาค่อนข้างเยอะก็อยากจะให้ต่อจากนี้ก็คือมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็เขาสามารถแบบเดินต่อไปได้อย่างแบบเฉิดฉายแล้วก็โฟลว์ในเส้นทางชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่โอเคค่ะทุกคน แล้วก็อีกนิดนึงพี่ผลขอถามอีกนิดนึง อย่างเราร่วมงานกันมานานอย่างเงี้ยเราก็มีบ้านคู่ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคู่จิ้นที่หลายๆคนก็คือแบบว่ารักแล้วก็ซัพพอร์ตมีหวั่นไหวบ้างไหมแบบอยู่กันมานานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีหวั่นไหวมีแบบอันนี้ทุกคนอยากรู้ Oh, someone is tired of that question. Did you see Engfa roll her eyes? Like she looked up like, ugh, this question again, and then rolled her eyes. I know she didn't mean to, and she's not trying to be rude, but I'm sure that she is just tired of getting this question over and over again. And it really does suck that they keep
having to explain themselves is terrible. พอร์ตมีหวั่นไหวบ้างไหมแบบอยู่กันมานานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีหวั่นไหวมีแบบอันนี้ทุกคนอยากรู้ Charlotte made her laugh อ๋อ and like ease her discomfort a little bit, but you can tell that they're like สารสัมพันธ์ต่อหรือนี่ไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างนี้มีหวั่นไหวบ้างไหม เรา คะ เคยคุยกันแล้วเราไม่ต้องมีคุยไป they did just talk about it in the live recently. Sorry to cut you off, Charlotte, but the last live that the last couple of lives that I reacted to of them that was recent, because you know I've been going back and doing Highway Turtle 2. I did the sports day, so the last lives were that day where it was the bolster pillow, Anna's live, the live that they did at the restaurant, and then Wink White. I'm pretty sure we're all in the same day. That day, I think even one of the thumbnails that I did was like, are they together? Because to me, their body language and all that just kind of screamed. Again, let me just I'm like 8 minutes in and I'm already dissecting this like sentence per sentence, and you guys know that I do this, and this is probably going to be like an hour-long video, but let me just save it at the end. I'm sorry. คุยกัน Let me just let them talk. แฟนคลับก็รับรู้เพราะว่าเราก็เคยนั่งไลฟ์ด้วยกันเลยในเรื่องของไม่ว่าจะการเป็นคู่จิ้นหรือว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงคือเราเองก็คงแบบเราก็คือใหม่มากๆก็ต้องยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคำถามเคยนะคะ มีหวั่นไหวบ้างไหมคะ The fact that she has to ask what the question was again, because they have like a script. They keep saying like this over, well, not a script, but they just have had to say this over and over again. หรือเวลาเขางอนไหมคะอะไรอย่างนี้ Anxious when the other person is sulking. Yeah, she does seem like a shipper. วันนี้มีหัวเรือใหญ่2เรือ ชงให้แล้วนะชงให้แล้วนะ Yeah, referring back to the time where they were เอาขอถามแรกก่อนเลย fighting, as girlfriends do. เมื่อนานมาแล้วยอมรับว่ามันเคยมีความรู้สึกแบบหวั่นไหวช่วงแบบว่ายังคงไม่เข้าใจในสิ่งที่คนกำลังแบบเหมือนเขาฝากมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพอรับเอ้ยหรือว่าเราแบบรู้สึกจริงๆอย่างเงี้ยพอมานั่งคิดก็เหมือนมันก็คงรู้สึกจริงๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งมันแบบผ่านพ้นไปเพราะมันไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างลึกซึ้งหรือว่าไม่ได้มีการสานต่อในทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ายุติความรู้สึกตัวเองแล้วก็เหมือนหันไปรู้สึกอีกกับเขาอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่บอกว่า Alright. จะคอยอยู่แบบข้างๆว่าจะเป็นไหนสถานะไหนก็ตาม โอ้ยน่ารักมากเลยแล้วอีฟ้าล่ะคะ Okay. The time that she's referring to, if you guys remember, is whenever is like right after they did Engfa's concert, and Engfa kneeled down. She did an interview with reporters the next day or right after. I can't really remember, but it was soon after that that moment or the concert that happened, and she did say exactly what she said now, that she wasn't sure whether she was actually feeling what she was feeling, or if it was the noise, if it was like the fandom, if she was just caught up in the moment, that she did feel like butterflies in her stomach, or how they say, like, what is it, tingling, or I can't even remember what they say, but she did feel that, but she was unsure whether it was really coming from her or if it was in the moment or what. But now, is going back, I believe she said that she did realize it was probably real feelings I felt in that exact moment, when she said, I don't feel that anymore. It makes me think their body language says something different. We already know that with Engfa and Charlotte, they may say one thing, but they mean like their body language, the way that they look at each other, and all of the non-verbal cues can say something completely different. And now they're more comfortable, I guess, talking about the past as opposed to back in the day, because we know it takes a while for them to like give us what they really felt.
which not that they have to. They really don't. They didn't even have to say all of this. But it's nice that they're talking about it. So it faded away because we never actually deeply talked to it or acted out on it in that way. I don't think it necessarily like her feelings went away, but maybe just like the heightened emotions that she probably felt at that time. So we never actually deeply talked about it. It seems like with the way that she's saying that they have now, and we can tell because they talk to us as their fans or their supporters in a live. And remember I said during that live that Engfa and Charlotte back in the day would have never done that live. They would have never been so open and honest about their feelings and where they're at right now with fans if they had not talked about it first with each other. So that was just them letting us know kind of how they felt about one another in present time. But yeah, that would have never happened back in the day. ยุติความรู้สึกตัวเองแล้วก็เหมือนหันไปรู้สึกอีกกับเขาอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่บอกว่าไม่ได้มีการสานต่อ I'm looking at Engfa's reaction to her saying that. ยุติความรู้สึกตัวเองแล้วก็เหมือนหันไปรู้สึกอีกกับเขาอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่บอกว่าจะคอยอยู่แบบข้างๆว่าจะเป็นไหนสถานะไหนก็ตาม Engfa didn't believe it, so I don't believe it. จริงๆมันเป็นเรื่องที่พูดยากมากเนาะเราไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไงเพราะใจคนเรามันเปลี่ยนไปได้ตลอดทุกวันทุกเวลาจริงๆอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่ฟ้าเองถ้าถามว่าหวั่นไหวไหมในช่วงแรกๆที่เรายังไม่ได้ร่วมงานกับเขายังไม่ได้เจอตัวจริงเขาอ่ะเรารู้สึกตอนนั้นยอมรับว่าที่มีไลฟ์สดที่มี Charlotte's OCD kicked in. Look at her fixing the little gift bag. ร่วมงานกับเขายังไม่ได้เจอตัวจริงเขาอะเรารู้สึกตอนนั้นยอมรับว่าที่มีไลฟ์สดที่มีช่วงนั้นกระแสคู่จิ้นกำลังมาใช่ไหมก็เราก็รู้สึกจริงๆว่าเฮ้ยน้องคนนี้น่ารักอะอยากจีบอะอะไรเงี้ยซึ่งที่เราถามเขาว่าแบบเฮ้ยต้องลองอะไรคือเราก็ถามเขาจริงๆเราบอกเขาจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอได้มาอยู่ในกอง So okay, give it a try, and I really meant it. In the live that they did at the restaurant, she said, "Give it a try," and I didn't mean necessarily with me. I just meant it in general with any woman, that it didn't have to be me. So now here, the way that she's saying it, to me, I'm interpreting that as I did mean with me. I mean, yeah, you can try it with other women, but in that moment, I meant with me. I don't know what you guys think. หลังจากที่เราทำงานด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอาจจะด้วยความที่เราเองอ่ะเราเป็นน้องคนเล็กแล้วเราไม่เคยมีน้องสาวอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นมุมมองของเขาที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่งที่ถ้าเรารู้สึกแบบ I will say, sorry, I know I'm pausing it a lot, but I think this is why you guys wanted me to react, because you knew I was going to dissect everything, but I don't think necessarily it's because she's the youngest and she's never had someone younger than her that she felt like she needed to be the older sister. It's whenever you really like someone and you care for them and you just develop these natural roles that you fall into, that she felt the need to take care of her, to watch over her, and maybe that's her personality, the way that they both take care of each other. Like, don't get me wrong. Engfa likes to be babied, and we've seen Charlotte do all kinds of things like opening, like taking the wrapper off the straw, getting her food ready, like all that, like girlfriend vibes. And then Engfa felt protective over Charlotte. Like she wanted to make sure that nothing was going to harm her, or she wasn't going to have a bad time in the competition, or whatever the case is. Even though Engfa, I think they're both their first time competing. They won their respective province crowns, but that's the first time that they both really competed. So I think, to me, it's just like a personality thing. I know that's the way that I feel. I just turn into like the protective person for the people around me. So I just feel like maybe that's what Engfa was feeling at the same time.
เราพยายามที่จะลองจูนเหมือนที่ At ค the นอื่น time, บอก not ว่า at แบ the บ same เฮ้ย time. ลองดูนะไม่เสียหายเราลองกันเองโดยที่ไม่ได้มีรู้สึกว่าหลายโมเมนต์ที่เราพยายามที่จะลองจูนเหมือนที่คนอื่นบอกว่าแบบเฮ้ยลองดูนะไม่เสียหาย They said there was no harm in trying. เราลอง There's กันเอง not. โดยที่ไม่ได้มี Charlotte knew where she was going. Look at the smile start. Hold on. One more. รู้สึกว่าหลายโมเมนต์ที่เราพยายามที่จะลองจูนเหมือนที่คนอื่นบอกว่าแบบเฮ้ยลองดูนะไม่เสียหายเราลองกันเองโดยที่ไม่ได้มี Engfa was trying to keep all serious and like diplomatic, political type answers, and then Charlotte's giggle just made her crack. อาจจะไม่ได้บอกกันเองว่าแบบเฮ้ย1 2 3ลองไหมลองแบบลองดูอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นการลองโดยที่แบบว่าสัญชาตญาณลองดูอะไรเงี้ยแต่พอเรารู้สึกว่าพอมันไปในทิศทางนั้นน่ะมันกลับเองว่าแบบเฮ้ยรู้สึกว่าหลายโมเมนต์ So they had several moments. They tried to tune into each other and how people expected us to be. There's no harm in trying. What do they mean and to what capacity? We don't know. That's their business. Does that mean that they both recognize that they were flirting with each other? Did they try to be in a relationship? What does that mean? I don't know. To me, it's been obvious that and I think I even tweeted this out like before this live, really, that it's been Englot. It's been #Englot for over a year now. Their moments don't surprise me anymore because it looks like they just continue to build their relationship and they're a lot closer now than they were before. So them saying this doesn't really surprise me, especially if we take into account the last lives and how they acted and looked at each other and just the stuff that they said. Charlotte was really flirting. They were kind of flaunting their closeness. Charlotte took Engfa's hand and was like, "Why are you so cute, my den or whatever?" Like, who? You don't say that to a friend. You just don't. She can't sleep without her bolster pillow. She finds comfort in Engfa. They're each other's safe zone. They've been saying all of this. So them saying that they've tried it to whatever capacity, again, that they have, it doesn't surprise me because to me, you can tell that they did. You can tell that they're closer, and maybe it didn't. I don't know. Let me just again. Final thoughts at the end. ว่าแบบเฮ้ยลองดูนะไม่เสียหายเราลองกันเองโดยที่ไม่ได้มี จริงๆนี่ Charlotte's so shy. นี่อาจจะไม่ได้บอกกันเองว่าแบบเฮ้ย1 2 3ลองไหมลองแบบลองดูอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นการลองโดยที่แบบว่าสัญชาตญาณ That goes in line with พอเรารู้สึกว่าพอมันไปในทิศทางนั้นน่ะมันกลับกลายเป็นว่า that goes in line with what Charlotte said, that she was feeling something and she wasn't sure whether it was just her or whatever, and then she realized that it was, and then her feelings faded away. Engfa saying that they felt like they were having a hard time when they were together. It says when the relationship went that way. Maybe they tried dating. I don't know. Maybe they just tried whatever they did, they didn't talk about it. We already know that they have, or at least had. Now they probably don't have that much trouble communicating, except when they're sulking at each other. But we know that back in the day, they had a huge problem with communication. And it seems like that's what happened. They were just feeling each other out. They realized that they were kind of pushing the boundaries, taking it
one step further every time. And then they never spoke about it. They never came to an understanding. They never had the "what are we" conversation. So like she's saying, it made them grow further apart because they didn't get what they had, and they were so scared of losing each other that they rather just avoid it and not talk about it. And then not they lost it, but then they just regressed to probably like the beginning of whenever they met. Or it kind of makes me think, did they try to be in a relationship around that time? Let me hear more. มันเหมือนเรายิ่งเข้าใจกันยากมากขึ้นแล้วมันห่างกัน ค่ะ มันเหมือนแบบพอมันห่างกันปุ๊บแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราไปในทิศทางนี้แล้วมันดูแบบมันดูไม่ค่อยสบายใจเท่าสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องมานั่งพะวงว่ามันคือสถานะอะไรมันจะต้องเรียกว่าอะไรจะต้องแบบเฮ้ยเป็นแฟนกันเลยไหมเป็นนู่นนี่นั่นไหมพี่ฟ้าบอกว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆใช่เพราะว่าของแบบนี้คือมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ดูอะไรหลายๆอย่างอาจจะต้องแบบว่าต่างคนอาจจะต้องไปเจอไปเรียนรู้คนอื่นก็ได้ในเส้นทางที่เขาจะต้องเจอเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในหลังตั้งแต่วันนี้จนถึงนับจากนี้เป็นต้นไปอะไรเงี้ยมันก็ยังคงแบบหันกลับมาก็ยังคงเจอกันมันก็ยังคงเป็นอิงลอตไม่ได้หมายความว่าโหอิงลอตมันจะต้องไม่ได้เป็นแฟนกันปุ๊บแล้วจะต้องหายไปเลยอะไรเงี้ยสำหรับเราคือเราก็ยังคงยืนยันว่าเราก็จะยังอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังมีความรักแล้วก็ความหวังดีให้กันส่วนมันจะเป็นไปในทิศทางไหนที่จะต้องเจาะตรงต้องใช้เวลาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเรียกง่ายๆก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ณเวลานี้คือมันดีที่สุดแล้วสำหรับน้องทั้งสองคนที่บอกว่าต้องลองเนี่ยก็คือลองแล้วแต่ว่ามันก็ลองจูนในการเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งซึ่งพอลองแล้วเหมือนที่ฟ้าบอกว่ามันอาจจะแบบไม่เสถียรเท่ากับก็ to develop another type of relationship ในการเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งซึ่งพอลองแล้วเหมือนที่ฟ้าบอกว่ามันอาจจะแบบไม่เสถียรเท่ากับณตอนนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือลองแล้วนะคะแบบนี้คือดีที่สุดแล้วใช่เพราะว่ามันคือเรื่องจริงแล้วคือทุกอย่างคือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง Look ก็คือลองแล้วนะคะแบบนี้คือดีที่สุดแล้วใช่เพราะว่ามันคือเรื่องจริงแล้วคือทุกอย่างคือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงvery shy about finally admitting, or I mean, like I said, they've been saying this, but now they made it more clear, like, yes, we did try to be together. That doesn't surprise me. Like, it really doesn't. Maybe it should, and maybe this is why you guys were freaking out, or a lot of you guys, not everybody. Again, I don't want to say like all of you, but maybe this is why most of you guys were freaking out. But to me, I mean, it makes a lot of sense. So I'm just wondering what time period they tried it out, because with the way that they were talking, with Engfa saying like, oh, we didn't understand each other and made us grow distant, and then Charlotte was like, oh, my feelings like faded, or those feelings faded at the time. It makes me think that it was around the time where Engfa had her concert and she kneeled, and then Charlotte was like, oh, okay, maybe, because that was right after the No Chance Live. So do you guys think that it happened before the No Chance Live or after the No Chance Live? Because after the No Chance Live, like, they were distant. Like, we saw that. And what now makes me think, like, was Charlotte like upset that it wasn't working out, and then she said no chance because she like was mad, and not necessarily at the fans, but just at the fact that they weren't communicating well?
Or did it happen after, when she realized, okay, all these feelings that I'm feeling, it actually is in a more romantic type of way, and we should try it out? Because then they grew distant again, I believe, before Engfa went to Indonesia. And then with Engfa referring to, oh, we should try dating other people because it wasn't working out, didn't she try dating that Tina girl? Not Tina Miss Grand Top 2022. Hyena Tina. Not her, but some other girl. And then she got in trouble. There was like a big thing about it. Again, I haven't watched all the videos, so I don't know like the full minute details, but I definitely like have heard about it. And then did Charlotte try dating someone at that time too? And again, we don't really know their private lives. We only know that whole thing with Tina because it was a big deal, that Engfa went to like Singapore and all this other stuff. So that was made public by Nawat. But you think maybe it was at that time where they were like tried something, it didn't really work out, they were like, okay, well, let's try dating other people. And then when Charlotte saw how close Miss Cambodia, Peachy, and Engfa were getting in Indonesia, that she realized, no, I do have these feelings, we should try again. And she got jealous. Like, she can say no, but, and maybe I need to see all those videos again, but I remember being on Twitter and having like a Twitter space, and I think it's still up, and just talking about it with you guys. So like if you guys go to my Twitter, like I'm pretty sure you'll be able to hear it, and just talking about everything and letting you guys explain to me, and then just giving my point of view on what I think probably happened. But you think that's the timeline? I don't know. I want you guys to give me your opinion. Please go on. Take the pressure off of us. ถึงได้บอกว่า Englot อ่ะคือเรียวสุดแล้วเอาจริงอาจจะด้วยนิสัยของเรา Englot is real. เรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะเรา It's always been real. หาเงินได้กับคำว่าคู่จิ้นได้มากกว่านี้เราสามารถหางานได้มากกว่านี้หาแฟนคลับได้มากกว่านี้เราทำได้มากกว่านี้ถ้าหากว่าเราแบบว่าโอเคหนูดีลกันเดี๋ยวเราเจอแฟนคลับแล้วเราแบบรักกันนะเราดูนี่นั่นแต่คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันไม่ได้มี Yeah, no, they, as I said, they've never liked to do fan service. They've never done fan service. They just recognize, which everyone does, that they make more money together than they do, than they would apart. Like their ship does benefit both of them. They've never denied that. They know that, which was the reason why they get a lot of jobs. But that doesn't mean that because they understand that it benefits them, that they're going to try to make it more than it was at the time. You get what I'm saying? Like she said, like we can do a lot more, and they never said, let's make a deal, which new, she's been calling her new for a long time now. But they never said that because that's not them. That's not their style. แล้วก็แบบนั้นเลยจนบางครั้งบางทีแฟนคลับโหยหาโมเมนต์ว่าแบบเฮ้ย ช่วยจิ้นหน่อย ช่วยจิ้นกันหน่อย ซื้ออะไรอย่างเงี้ย ช่วยอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราบอกว่าเนี่ยถ้าคุณอยากให้เราโกหกอะเราก็ไม่ได้อยากทำเราอยากให้คุณแบบเนี่ยเวลาคุณเห็นโมเมนต์ธรรมชาติแล้วคุณมีความสุขอะเราว่าอย่างเงี้ยมันเลียวแล้วเราว่าอิงลอดอะคือเลียวแล้วนะสำหรับเรา มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันเริ่มมาจากความรู้สึกจริงๆตอนที่เราไม่ได้เจอกันไม่รู้จักกันความรู้สึกจริงๆจนผ่านมาเป็น It started with real feelings since we hadn't met or known each other in person. There were real feelings that led us to become a shipped couple. I am telling you guys, Charlotte, because I don't know why a lot of people were like, Charlotte is straight, and they were swearing up and down, even though you could see their chemistry. You can see that they were flirting from the very first live, or whenever they met on live, and then Charlotte was like eating tissues,
Yeah, some people are like, freak out over meeting their celebrity. Okay, I get it. The first live, whenever they were just talking to each other, and, one-on-one, and nobody else was there was a lot of flirting going on there. I don't understand how anyone could have said that Charlotte was straight. Like, look at the facts. Charlotte said it herself. Yes, she is part of the LGBTQ community, and no, she's never had a girlfriend, but that she is open to being in a relationship with a woman if she is comfortable. And then there's also the fact that Charlotte was only following like 3 people on TikTok. One of them was Engfa. Other 2, I can't even remember who they are. And none of them she was not following any of her friends. She was not following anyone she actually knew, but she was following Engfa. And we've all seen Engfa's TikToks, like the type that she puts out. I would say half of them, if not more, were thirst traps. Why was she following someone that did a bunch of thirst traps if she wasn't actually into her? Like, there wasn't some type of curiosity there. There wasn't some type of... It just doesn't make sense. Like, I'm not gonna follow a dude that does like half of or more than half of his TikToks are thirst traps if I'm not curious about it. Like, I couldn't do it. If I'm not actually interested in that, if I don't want to see that, if it doesn't make me feel some type of way watching those videos, then why would I follow that person? That's weird. That's sus. But if I did, and I was comfortable enough with myself to know that I was attracted to that, then I would follow. And that's what Charlotte did. So whenever they met, there was a lot of flirting going on. It started with real feelings. Since we hadn't met or known each other in person, they were real feelings that led us to become a shipped couple. We already knew this, but now she's the one stating it. เอาง่ายๆก็คือทุกคนนะอาจจะเห็น The crush was real. Exactly. แต่ว่าในโมเมนต์ที่เราอยู่ด้วยกันที่มันไม่ได้มีกล้องมันไม่ได้มีแฟนคลับไม่ได้มีหลายๆคนอยู่โมเมนต์ที่อยู่ด้วยกัน2คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยผ่านการแบบอันนี้มาแล้วไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่พูดไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เคยผ่านการแบบอันนี้มาแล้วไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่พูดI mean, I wouldn't doubt it. ตอบไม่ชัดเจนเดี๋ยวเขาคิดไว้ไกล เขาเรียกว่าเหมือนแบบผ่านการอย่างที่น้องบอก I didn't. ไม่ใช่ว่าไม่เคยลองแล้ว You did. โอเค Wait, we never what? ชัดเจนเดี๋ยวเขาคิดไว้ไกล เขาเรียกว่าเหมือนแบบผ่านการอย่างที่น้องบอกอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เคยลองแล้วแค่นั้นเอง โอเค Try to be closer. Got it. โอเคขอข้อใครหนึ่งมาก่อนขออ้อนๆหน่อยก่อนจากกันไปวันนี้ภายใน5นาทีสุดท้ายนี้รหัสกไก่1ขออีก20รหัสได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวก่อนจากไปวันนี้ก็คือโอเคเดี๋ยวจะมีให้จ้องตากัน1นาทีแต่ว่าขอรหัสกไก่1ขอ20รหัสค่ะทุกคนค่ะขอมือให้ตัวเองใช่ได้เลยมาทุกขอแก้มชิดกันนิดนึง You see what I mean by girlfriend things? And Charlotte's like, oh, she's gonna probably want a drink now. Let me give her some water. ได้เลยมาทุกขอแก้มชิดกันนิดนึงแบบชาวทุกคนอย่างนี้ Oh. Not if she gets close to Engfa's face, she'll get acne too. ทุกคนอย่างนี้ That's funny, the teasing. แก้มชิดกันชิดอีกนิดนึงชิดอีกนิดนึงชิดอีกนิดนึงให้ทุกคนแคร์ได้เป็นชิว ไปคือบู๊เอาจริงๆนะแหวน
นะพี่ฟ้าว่าเนี่ยเอาไปใส่เป็นแหวนคู่ยังได้เลยนะกับแหวนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยากให้แบบว่าความแฟนรักแฟนหลงก็เอาไปใส่สีเนี้ยใส่คู่กับแฟน เอาไปแหวนแต่งงานก็ได้นะนี่นอกจากจะรักกันแล้วช่วยส่งเสริมความเพลงความปัง เฮ้ยแต่ว่าเราสามารถแบบถ้าเราจะเอาไปเป็นแหวนแบบโมเมนต์สำคัญมากๆจริงๆเป็นแหวนแต่งงานเอาไปติดเพชรอะไรเงี้ยได้เพิ่มได้ หม นะ ดเลยใช่ค่ะ นะคะ จริงๆ อันนี้คือแบบว่าใส่เป็นแหวนคู่กับแฟนได้นะ เพราะว่าเราคารุ่นคาสีคาใส่ด้วย สมมุติเราจะใส่เองนะคะ นิ้วนางข้างซ้ายแบบนี้ก็ได้ เอ๊ะมีหรือยังฝั่งนู้นมีนิ้วนางข้างซ้ายหรือยังเหมือนจะว่างอยู่จะว่างอยู่ไหมนิ้วนางข้างซ้ายอันนี้คือเราก็ไปใส่กับคู่กับของแฟนเราได้ด้วยเห็นไหมน้องฉลาดบอกว่าหนูจะเก็บนิ้วนี้ไว้หนูจะเก็บนิ้วนี้ไว้ค่ะโอเคลูกค้าค่ะตอนนี้รหัสเท่าไหร่แล้วคะพิมพ์กันมาได้เลยสนใจโปรโมชั่นอันไหน ว่างอยู่ไหมนิ้วนางข้างว่าเราคารุ่นคาสีคาใส่ด้วย สมมุติเราจะใส่เองนะคะ นิ้วนางข้างซ้ายแบบนี้ก็ได้ เอ๊ะมีหรือยังฝั่งนู้นมีนิ้วนางข้างซ้ายหรือยังเหมือนจะว่างอยู่จะว่างอยู่ไหมนิ้วนางข้างซ้ายอันนี้คือเราก็ไปใส่กับคู่กับของแฟนเราได้ด้วยเห็นไหมน้องฉลาดบอกว่าหนูจะเก็บนิ้วนี้ไว้หนูจะเก็บนิ้วนี้ไว้ค่ะโอเคลูกค้าค่ะตอนนี้รหัสเท่าไหร่แล้วคะพิมพ์กันมาได้เลยสนใจโปรโมชั่นอันไหนนะคะ จริงๆ101ไม่ได้มีอะไรหรอกจริงๆทุกคนที่มีอีกที่หนึ่ง Happened in another place. Oh, okay. แต่101เนี่ยต้องรู้สิ Right? อย่าบอกนะว่าไม่ใช่ความฝันนะ ยังไม่ จังเหรอจังเหรอ ครบแล้วใช่ไหมคะครบแล้วนะคะ Engfa singing about reserve that ring finger for me. Well, maybe not for me, but reserve the ring finger. No, for me. That's what she meant. And talking about, it happened somewhere else. And โอเคเดี๋ยวพี่หลบก่อนนะ กี่นาทีคะ 1 นาทีนะ50 วิเดี๋ยวพี่ผลนับให้ มา 1 2 3ใกล้อีกนิดได้ไหมใกล้อีกนิดได้ไหมใกล้อีกนิดอีกนิดthey had a lot of practice on Show Me Love. ใครกระพริบตาพี่ผลช่วยดูนะตาเหล่แล้วนะ What did she say? Whatever she said, Charlotte did this lip thing that she tends to do ตาเหล่แล้วนะ when she's a little shy. Look at them. โชว์แหวนหน่อย Both gulps. Both of them at the same time. ทุกคนใครกระพริบเมื่อกี้ใครกระพริบตาคะเมื่อกี้พี่ฝนแอบเห็นมีคนกระพริบตาแล้วหนึ่งเอ้ยจิกขากันแล้วนะทุกคนนะเขาจิกกันแล้วนะตอนนี้นะ Pinching our legs. ยังไม่ครบเหรอไม่มีใครหนักตาให้แม่หมดเลย นับครบยังคะยังไม่ครบใช่ไหมคะโอเคยังไม่ครบค่ะAw. ครบแล้ว It's so much easier for them to look at each other, talk to touch each other. Don't joke around with me. Oh yeah, that happened in that other live, right? The wink white. And then when the lights came back on, they were like, เกิดอะไรขึ้นน่ะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่ น้องยังอยู่นะคะ oh man, I wasn't looking. 8
even trying to see their shadows. อุ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ยังอยู่ค่ะ You can barely see. น้องยังอยู่นะคะน้องยังอยู่นะคะ It looked like Charlotte's shadow got closer to Engfa's shadow, จะต่อยกันไหม but I'm not sure. Are they gonna fight each other? จะตบกันอะ อุ้ยทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ I wouldn't say it looks like you're ready to fight. ว้าวมาแล้วมาแล้ว น่ากลัวมาก What's with the lights? Oh. Can they just surprise them and ใครหรอ just take stuff out and not have to turn the lights off? เราต้องห้ามหันเหรอหรือยังไง Mm-hmm. Pretending not to see. ยิงหลอดนะคะ แต่ว่าให้ยิงหลอดมอบให้กันดีมีบอก Englot to give them to each other. เลยเหรอเลยเหรอ Oh, I see. Sunflowers for. ให้นะคะ Aw, cute. Happy birthday Happy birthday. Mango with sweet fish sauce. I've never had that. Is that really a thing? Aw. Why do they already look like they're gonna cry? Look at Charlotte. She's like, aw, you guys are so cute. Aw. They really are gonna cry. Oh, I'm guessing it got copyright. The song. Oh, I recognize the song. It's the song that Engfa sang to Charlotte for her birthday. Or yeah. They're cute. They got a little emotional. That's when you know it's real. Okay. ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับ accessory ต่างๆของบ้านมหาเฮงนะคะวันนี้ก็ขอบคุณบ้านมหาเฮงด้วยก็คือครบรอบ1 ปีแล้วเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกันมาได้อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะสำหรับใครที่มองเห็นมองหานะคะมองเห็น accessory นะคะที่แบบว่าสวยงามด้วยแล้วก็อยากจะมูด้วยนะคะการงานการเงินความรักต่างๆนะคะก็อยากให้นึกถึงบ้านมหาเฮงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่มาเซอร์ไพรส์ในวันนี้เราก็รู้สึกว่าทำไมวันนี้มากันเยอะแปลกๆนะขอบคุณเค้กดอกไม้รวมถึงเซอร์ไพรส์ต่างๆในวันนี้แล้วก็อยากให้ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่เป็นแดงแล้วก็ชิงที่เข้มแข็งมากๆเพราะว่าไม่ใช่แค่เราสองคนที่จะต้องฝ่าฟันอย่างเดียวนะคะเชื่อว่าแฟนคลับเองก็จะต้องฝ่าฟันไปด้วยแล้วเชื่อว่ามาถึงจุดนี้1 ปีพี่ฟ้ามองว่าคนอาจจะไม่ได้แบบห่วงเรื่องของการเซอร์วิสจิ้นอะไรมากมายแล้วอ่ะเชื่อว่าทุกคนรักที่พวกเราเป็นเราจริงๆแล้วก็เห็นทุกคนสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านหลักบ้านคู่บ้านอะไรก็ตามนะคะอยากยิ่งเห็นอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันยิ่งใหญ่เราก็ยิ่งรู้สึกว่าเราเติบโตกันไปในทางที่สวยงามมากขึ้นก็อยากจะให้อยู่แบบนี้ไปนานๆแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเรานะคะอยากให้โฟกัสความสุขแล้วก็ความน่ารักของพวกเราแบบนี้ไปนานๆค่ะต้องขอบคุณบ้านมหาเฮงมากๆนะคะที่ให้พวกเรา2 คนมาในวันนี้เนื่องจากว่าเป็นครบรอบ1 ปี 1 เดือนของพวกเรา2 คนด้วยนะคะได้มามอบแบบความเฮงความปังให้กับ
ทุกๆคนแล้วก็ยังมอบความสุขให้กับแฟนคลับของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณที่เป็นความสุขให้พวกเรานะคะแล้วพวกเราก็จะอยู่เป็นความสุขให้ทุกๆคนเหมือนกันค่ะก็ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ขอให้เข้มแข็งแล้วก็เชื่อมั่นในตัวพวกเราแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย They're so cute. Okay, cool. All right, got through it. What do I think? I think I said it the last time. I was saying like, oh, so they're unofficially official. They're like together, but not telling us they're together. They are single together. They're exclusive without the label. Like, that's what it seems. That's what it seems like to me. And I think the live, the Wink White, all the other lives that they did, the Bolster one, the one in the restaurant, that was like a month ago, right? So that's what it has seemed like to me. I have not reacted to Charlotte's concert, which I will. Don't worry, I will. Now that PM Variety put out all of the parts to it, I will react to that. So I know that was in between the live that they did, or was that before? When is Charlotte's birthday? No, her birthday's in December. Dang, that was a long time ago. I guess I did wait a while for that last part to come out. But anyways, I will react to it, don't worry. What I'm trying to say is that I've seen them be closer than they were before. It looks like their communication is a lot better. Honestly, to me, it looks like they are dating. Like, it really does look like that to me. Maybe they're not, they haven't labeled their relationship. They keep saying they're no status, but it does look like they have come to an understanding of, we like what we have. Let's try to be together. Let's work on being together. Now they understand each other more. That little thing that they had not too long ago in, what was it? Shanghai? With the Songkla Water Festival where they were arguing. That, to me, people are asking me like, oh, what do you think about that and all that. To me, it looked like it was a fight between girlfriends. And I said it, I don't think I said it maybe like in a video, but I said it like on my TikTok live, that it just seemed like that's some stuff that girlfriends do. Like, there was a miscommunication. Charlotte was upset with Engfa, and then she kind of had to make up for it, and yeah, it was all of that. So I don't know. We will only know as much as they tell us. If they are together, I kind of do want them to keep their privacy, because people will just only have more expectations from them if they say, oh, we're together, and now they're going to want to see so many more moments. But from what we've seen, which they gave us a lot of moments in this, they gave us a lot of moments in those lives a month ago. They are very comfortable, and I'm very happy for them. So I want to hear what you guys think. I want to to know your opinion. What do you think the timeline is of whenever they first tried? Because to me, it seems like they were talking about the first time that they tried, but not necessarily like how they feel now as far as whether they're trying or not. It looks like they're trying to me. But again, I want your opinion. So I think that's really it. I said a lot during this video, but I want to hear your thoughts. I might do a live later on just so we can talk about it, but I want to read your comments. So thank you guys for being here. Thank you for watching. Like, comment, subscribe if you want to see more of this content. And I will talk to you guys later. Peace.